ライデン将軍があんな簡単にオイラたちを見逃してくれるなんて考えにくいよな。空気中に漂う雰囲気がどんどん重たくなってる。ライデン将軍による威圧なのか。I'm not touching the keyboard, by the way. I'm not touching my keyboard at all.宿女がライデン将軍の刀で死ぬなんて。確かに罪はあったけど、なんか考えさせられるな。執行官たちは神の心を集めて何がしたいんだ？おい、旅人、頭が痛いのか？しっかりしろ。やっぱり早くここを離れよう。なんか嫌な予感がする。 I'm still not pressing W or anything. Like, holy.Dude. そういえば宿女を切ったあの無双の人たち、強すぎてわけわからなかった。あの一撃が本当に無敵ならライデン将軍を倒すなんてできるわけない。Dude.ミコが言ってたな。オイラたちに千住百目神像の前でもう一回一心浄土に入れって。でも今オイラたち自分の身すら守れない。計画は一旦置いておこう。空気中に電気の流れる音が。息がうまくできない。You know, while we're like this, right, I want to say that. 旅人、大丈夫か？なんで何も言わないんだ？ The fact that Paimon's talking, but she's not here, and also because, like, anyway, I want to talk about the Senora thing, where I feel like Senora was just sealed inside her blade, not really just slain. Like, if she's slain, then.I mean, it's still a possibility, but oh fuck! Dude, I don't know, man. I don't know, I'm sorry. It's a possibility that she's. I feel like she's not dead, though. Like. But I mean, she can be, I guess. I don't. 確かに、天守閣からざわついた声が聞こえる。何か起きたのかな？あの声、すごく緊張してるみたいだ。何が起きたのか、見に行ってみようぜ。What nervous? They're dead. Like, they're lying on the ground. They're not dead. They're lying on the ground. Oh my god, dude! いつの日か雷帝に相対する者がこの地上に現れる。 Oh my god, dude! Dude, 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 what? Dude! Wait, dude, no! Calm down, wait! I'm not wait! どうしよう、あいつらじゃライデン将軍の相手にならない。Oh my god, dude! Oh
dude. またお会いしましたね。That's not fair. That's dead. Mihoyo. Dude. 一体何があなたを再び私のところまで来させたのでしょう。Her voice became lighter. Is it because it's the real A? Like Raiden? Okay, I need to breathe, man. I need to breathe. That was way too much. That was way too much. I can't. Way too much. その愚かな勇気は人々をかばうため。それとも私に謁見するのが目的ですか？おや？よもやそんなことを言うために私を永遠の瞑想から呼び起こしたとでも言うのですか？だとすれば私も見くびられたものです。メガリレーに関することはもちろん知っていますよ。 Of course she knows. What kind of question is this? Come on, man. いいえ、私が知っているのは永遠についてのみ。 I take that back. Cut that out. メガリレーの発令も私が黙認したことです。あのファデュイたちの行いは永遠の脅威にはなっていません。さもなければとっくに粛清していますよ。願いとはもともと永遠にそぐわないものです。あなたはまだ気づいていないかもしれませんが、願いを追い求めるというのはたくさんのものを失うことなのです。神の目を摂取すること自体は命を奪うことではありません。命を落としたのはむしろ願いを追い求めた者たちではありませんか。旅人さん、あなたは確かに特別な存在として私の目に映っています。あなたの身には数えきれないほどの不確定要素があります。言い換えれば、あなたは永遠から最もかけ離れた存在。であれば、私は別にあなたに理解してもらおうとは思いません。あくまでも世のために永遠の道を歩んでいく。ただそれだけです。そう。そんなことも知っているのですか。まあ別に構いません。大方私の意志を動揺させる隙を探っているのでしょう。I should have turned off the sea light. I'm sorry, guys. I'm very sorry. いいでしょう。永遠に背くもの。あなたの覚悟を見せてもらいます。All right, dude. 願望の膨張は破滅をもたらすでしょう。I forgot she's immune. Oh, God damn, I'm so dumb. すきあり。これが運命です。隠れるに足らないわ。Did I just steal?降参しなさい。来航。天道万象。キャッ。What? I don't have any other words. 取り除く必要がある。To say about this, dude. This crazy man.おい、終わりです。ここはゴールじゃない。甘い。くっ、遅い。つきあり。隠れる術はありません。 So fucking OP, man. What is this? Calm down, she's so OP. What the fuck, dude?
I can't, dude. Okay, okay. I need to eat for the for my stamina, man. I can't, bro. Like. なんじゃ、今さら思い出したのか。ミコ、これはあなたの計算ですか。意識を物体に憑依させる技、誰に教わったか忘れたとは言わせぬ。もしや何時、己の願いだけで A の意志に勝てるとでも。何時はここにいる。彼らの願いはとっくに何時に宿ってよ。 Oh my。 じゃから目を閉じるがいい。一人じゃねえ。ああ、ガリレーを廃止してほしいです。 Oh my god。 Alright, let's see. Nothing's changed in our stats. Lay me. Bambus を断ち切ります。この世はまるで影のよう。Wait, that sort of circle thing reminds me of one moveset from Bankai. Who was it? I forgot who it was. That was definitely from Bankai. Oh my god.God! Wait, I just dealt 10k? Chori, 力を貸して! Tendo, ここにある。 この世はまるで影のよう。 Yeah, you know what? I think I'm fine. 運命には逆らいません。 さようなら。 さばきはすでに下らないわ。 天理チョーク!難攻不落。とどろけ。はあ。でよ。で、だ。でよ。だ。はあ。で、でよ。Oh my God, bro. 何時の負けじゃ。That was pretty anticlimactic, at least for the battle, man. Not gonna lie. Eh. 私の負けです。どうして自らの民を、彼らの願いの力を信じてやれぬのじゃ。 Is this like a foreshadowing of like our true power as a traveler?Like when we first、met that unknown god? あれらの願いは距離や空間、さらには時間をも超え、すでに何人にも止められぬもの。それが何時がリーユへの旅で得た収穫か。人間が前へ進み、神が後ろに置いていかれる国か。しかしてなぜわらわたちがそう自分勝手に前へ進むことを一方的に放棄させることができる。 Wait, speaking of like overthrowing, not really overthrowing, I guess, just like forgetting, like moving on.
I'm pretty sure since Senora's dead, right? I think it is confirmed that she's dead. Is that why Raiden's still this OP compared to like Venti and Zhongli? Because both of them have their gnosis taken, right? So maybe because Raiden still has her gnosis, then that's why she's still at full power like this. Or at least, I don't know if that's full power, let's be real, okay? But like, you know. 前に進むことで生じた損失をあなたも共に見てきたはずです。永遠。そう。永遠にのみ。Another CG. 雷光がひらめく場所には影ができます。It's a story. Okay. 私は影。無双を持って稲妻の前に立ちふさがる全ての障害を取り除きます。しかし一歩前へ進むたび何かを失っていきました。そして最後には彼女さえも失ったのです。あれらの事跡は今も雷王の木陰で語り継がれています。しかし失ったものがこの国に残した烙印は今なお燃え続けています。探しましょう。たとえそれが周囲の光だとしても、少なくとも私たちには今があるのですから。ヤイダ、彼女はそう言いました。しかし必死に前へ進む国が天理を前にして全てを失ったのを私は見ました。雷光を保つためには時を止めるしかないのかもしれません。今とは儚い幻想であり、永遠のみが天理に最も近づけるのです。私はもう影ではありません。この身こそ意図尊き存在、天下を太平せし者、臣民に夢を与えると誓いましょう。未来永劫、普遍の永遠を。天理、わらわにとっては皆目見当もつかぬものじゃ。I, at this point, dude, I have no words. Like, I'm just... Oh my... Dude... とにもかくにも、汝は自分の愛する稲妻を永遠に守り続けたいだけなんじゃろ。その言い方はあまりにも軽薄です。しかしこの国は果たして永遠に存在する価値のあるものなんじゃろうか。願いを失い、変化を失い、ただ存在するだけの国、そんなものは抜け殻に過ぎぬ。であれば滅んでも問題はないじゃろう。ミコ、その妄言を撤回してください。She didn't like that. 未来永劫、変わることのない永遠。私が臣民に誓った約束です。しかし、汝の臣民が必要としているのは、汝の約束などではなく、汝の眼差しじゃ。神の目ですか。人の寿命は100年のみ。彼らに過去を背負えるほどの力はありません。私は全てを経験したからこそ、彼らを正しい永遠へと導くことを選んだのです。はあ。じゃが永遠は汝にとって、あまりにも残酷すぎるぞ、ヘイ。私？汝は俗世の者どもに目を向けぬようになっただけでなく、己すら見つめることをやめた。何百年もの間ここで一人寂しかったじゃろう。しかしこれは必要なことで、前へ進まなければ逃す者も多いじゃろう。ここで永遠にとどまる汝も失い続けていると言えるのではないか。
そんな孤独に耐えながら、その時間軸を永遠のために無限まで伸ばすなんぞ。わらわに話せ。なぜここの空がかつてあれほどまでに暗くよどみ、そしてなぜ今再び光を放っているのか。ここは汝の一心浄土、汝の内なる世界であれば、もうとっくにここの孤独に耐えられず、本心ではわらわに会えて嬉しく思っておるのではないか。私は何も言うことはありません。わらわにはあるぞ、数えきれぬほどの話が。そうじゃ、せっかくじゃから、ここ数百年間の出来事を何時に話そう。I swear to God, man, every single one of these Arkans, man, they're so stubborn, bro. 数百年もの出来事を話すなんて、どれほどの時間を使うつもりですか？千個の記憶力はいいんじゃ。数百年の些細なことまで覚えておるぞ。じゃから、話すのにも数百年かかるじゃろう。ミコ、実はもうこうして会うことは二度とないと思っていました。あなたに会えたのは永遠の中に生じた変数であり、驚きでもあります。やっと素直に認めおったか。なら引き続き友でいてやってもいいぞ。まったく、子供じみた会話ですね。ですが、あなたたちの計画に負けたからには、あなたたちの意思に従ってメガリレーを廃止しましょう。 OK? What? しかし、永遠についてこの国が果たして前へ進むべきかどうかについては、再び考える必要があります。最初から最後まで子供じみていたのは何時の方じゃったな。 Dude, I swear to God, the voice, the Raiden's voice is just so good. Dude, these two are literally, oh my god, man. Honkai vibes, man. Honkai vibes. God damn it, man. I'm sorry. They're just way too good. I'm sorry. その後、ライデン将軍はメガリレーを廃止した。人々の願いは、あやつの閉ざされた心の扉を開けたんじゃ。一心浄土以外に、あやつは人々の目に永遠を見た。願いがひときわ強く輝いた時、神はその者に眼差しを送る。ある願いは痛みを拭い、正気をもたらし、希望を呼び起こす。ある願いは、たとえそれを持つ者の身が滅び、魂が天に帰ろうと、生まれた時と変わらず。真摯に熱く燃えゆく。そう、永遠に。将軍の一心浄土で何やってたんだ？Oh. I
God damn it, man. I genuinely said, wholeheartedly, in I think 1.6, an update and review, I said that Honkai made me cry, and it's time Genshin does that as well with Inazuma. Fuck's sake, man. Mega Relay が本当に廃止になるなんて。そうなのか。オイラ、心配してたんだからな。Where was she though? She's outside, right? She didn't come in the plane. さっき、ミコがオイラたちのことを呼んでたぞ。お礼を言うためかな。早く行ってみようぜ。Ooh, that counts as domain challenges. Nice. これはこれは名誉の凱旋を果たした旅人ではないか。神社へはガンほどきに。お前が呼んだんだろ。冗談じゃ。待っておったぞ。ミコも気分がいいみたいだな。そうじゃ。長年会っていなかった旧友と話せたのじゃ、嬉しいに決まっておるじゃろ。You know, I thought the plane worked like time flows differently. If it's been like an hour and like outside in the outside world, it's already like a couple of years inside. I thought it was like that, but I guess not. But still, that's. I'm sorry, dude. Oh my god. ところで、その後聞いたんじゃが。まさかファデュイの執行官と御前試合をしたとはな。その度胸は称賛に値するぞ。正面から宿女を倒すとは、何時の実力はわらわの予測を超えておる。まあともかく勝ったならそれでよい。めでたしめでたしじゃ。You know what? I think after going up against Signora and Raiden like that, I genuinely want to build the Traveler to his max potential now. Like, I wanna actually destroy enemies with the Traveler now. やっとファデュイの計画を一回阻止できたな。だよな。少なくとも今回は神の心を奪われなかった。I told you, yeah! See? I called it! 待て、神の心と言ったか？あ、神の心だね。わかった。それは駒のようなものでは？ Yes? そうだぞ！ミコも見たことがあるのか？七神が持ってて、天空の島とつながってる神の心だ！どうしたんだ？あれなら、わらわが差し出した。Well, so much for my call out. God damn it, Miko. そうでなければ、いかにして残票から何時の命を救ったと思う？残票は今や、ファトゥスの第6位。実力においては宿女よりも上じゃ。そうだな。それた。わらわは自らの命をかけて戦うような性格ではないぞ。もう何を言ったらいいのかわからない。エイが人形を作ってから神の心を置いておける場所がなくなった。マジかよ。かつてエイと最も親しくしていた友であるわらわに、エイはその神の心を渡したんじゃ。鳴神大社に保管させるためにな。So in exchange for our lives, the Gnosis was given to Scara. Oh my. Okay, Mihoyo. Okay. あやつはもともともう神の心の力を必要としておらんかった。あやつによれば、もう天空の島とは連絡を絶っているそうじゃぞ。であれば、
神の心は争いを招く無用なものに過ぎぬ。そう言われても。そんなものと計画の核心となる人物を引き換えることができるのなら、割のいい取引だと思わぬか。結果から見ればわらわの儲けじゃな。そう言われるとそうだな。オイラも旅人は神の心よりも大事だ。Never knew I could fetch such a high price. 仕方ないな。もう今更取り戻せないみたいだし、過ぎたことを考えても意味ない。そういえばミコ、まだオイラたちを呼んだ理由を聞いてなかったよな。お礼のためじゃ。本当か？ナンジラがテイワット全土を旅するというのなら、稲妻の旅も一段落ついたことじゃろ。お礼として、この先の道のことでも今までの疑問のことでも、わらわがナンジラに答えようぞ。何か聞きたいことはあるか？ Oh my god. Wait, how long is the recording? It's 1 hour and 22 minutes. I don't know how long this video will be, but I'm guessing this is like around 40 minutes-ish, I guess. Okay, well, it is time for the last part of the quest, which is questions. I guess we'll go from top, I guess. Yeah, let's do that. 人形の将軍を作った技術は、今では失われている知識から来たものじゃ。神であるあやつにしか分からぬことなのかもしれぬな。じゃが、ナンジラが興味を持ちそうなことはなくもない。エインが自身の神の体を改造する前、原型の人形を想像したことがある。じゃあ、ライデン将軍は3人いるのか？いや、あの原型はただ実現性を確認するためのもので、見た目も知能もエイ自身を設計に作られたものではない。いわば試作品じゃな。当時の計画では、それを直ちに廃棄する予定じゃった。しかしエイはそれを残酷と思ったのか、それの体内にある力のみ封印することを選んだんじゃ。その後、あれはただの人のように己の意志を頼りに稲妻の土地をさまよい続けた。ファデュイに目をつけられるまでは。わ、as an ordinary human male with his own consciousness. Who? ファデュイ。そしてその原型の人形はファデュイたちに調整され、力の封印が解かれたんじゃ。いや、封印前よりも強大になっているかもしれぬな。うむ、神の造物であり神の心を奪ったもの。原型の人形とは残票のことじゃ。うわっ。I'm done. Oh my god, dude. そんなことがあったなんて。そうじゃな。偶然と言うべきか、運命と言うべきか。ナンジのような異教の者が雷神が変わったことを知っているとはな。稲妻の民ですら滅多に知られておらぬことじゃ。そう、モラクスが言ってたんだ。雷神バールが亡くなったって。うむ。じゃが事実を言えば、バールとバールゼブルは創世の魔人なんじゃ。Oh, so that's why she said in the story CG thing
There was like two of them, light and dark. Okay. 創生の魔人? Oh. 彼女らは力を合わせて魔人戦争に勝利し、バールが幕府を設立した後、バールゼブルはバールのおそばとして影武者となった。バールゼブルは何時らも知っているあのエイジャ。そしてバールは名を誠という。世間からすれば、両者は常に一体の存在で、互いを補い合い、共に稲妻を治めてきた。よって人々が真相を知る必要もなかったんじゃ。魔人バールの名であれ、ライデン将軍の肩書きであれ、常に両者を指すものとみなされていた。あの時までは。あの時?あの時?数百年前、わらわが参加しなかった戦争で誠が死んでから、エイが表舞台に出るようになったんじゃ。エイもショックだっただろうな。姉妹だから。エイが変わったのもあの時からじゃ。あやつが失ったものの中で一番大きかったのじゃろ。 Wait. So regarding Venti, Venti lost his friend. I forgot what I forgot what Zhongli lost.What did he lose? Like Raiden or A lost Makoto, Venti lost his friend. Like I think he said 1,000 years ago or some shit like that. What did Morax lose? I forget. Or did, was that like not a fact or like not a known fact yet? Am I reading in too much? そんなことがあったのか。なんか。だんだんエイのことが分かってきたな。でも、マコトってどんな神だったんだ?彼女とは長い付き合いではなかったが、印象では優しい神じゃった。常に目の前にある輝かしいものを大切にしていたな。そうだったのか。Okay, well.That was certainly a lore bomb. すまぬ。それについてはわらわもさっぱりじゃ。なんじらの言ったあの神についてもな。I swear to God, if the theory of Paimon being the unknown god is true, man, I swear to God. じゃが、もしなんじらがエイを疑っているのなら、それは少し考えすぎじゃ。エイはナンジラがあったという神の特徴と異なるだけでなく、はるか昔に神の心を自ら放棄し、天空の島とのつながりを断ち切っておるんじゃ。それはよかった。さもなければ雷神の眷属として、わらわたちの関係も微妙なものとなってしまうからの。安心しろ、オイラたちお前とは喧嘩したくないから。ナンジラが目的を達成できることを願おう。すべての真実を知るがよい。ナンジの妹の痕跡については、わらわも持てるすべてのものを利用して調査する。アヤトから借りた終末版の手下も含めてな。何か情報を手に入れればナンジに通達しよう。これも報酬の一部じゃ。 OK。Oh. 稲妻の後は、そうじゃな、スメールに行くのが楽じゃろ。スメールか。これまでにもたくさんスメールの学者には会ってきたぞ。うむ、スメールは知恵の神を持つ国。彼らの知恵と知識の探求は止まることを知らぬ。じゃがその執着は時に不可解なことにつながることもある。たとえスメールでは、知識は資源として統一管理されているんじゃ。I'm sorry. God damn it.
Knowledge is being managed as a resource. What does that mean? 知識が資源？うむ。じゃがその決断をしたのが賢者たちか、クラクサナリデビかはわからぬがな。Ah, yes! I'm gonna be in Sumer, boys! Let's go! クラクサナリデビ？なんか、かわいい名前だな。この笑顔もかわいいやんな、パイモン。お？知らぬのか？クラクサナリデビは、スメールの信仰する神であり、スメール人が使う彼女への愛称じゃ。Lesser Lord. Why though? Like, why Lesser Lord then? ナンジラも彼女に確認したいことがあるんじゃろう？うまくいくことを願ってるぞ。そうか、わかった。そうじゃ、旅人。わらわが送ったお守りはまだあるか？ Yes. Yes, I do. 大事に取っておく。それだけか？わらわはてっきり、ナンジがそれを胸の前の一番目立つ場所にかけ、これは英一と美貌を兼ね備えた八重巫女様からの贈り物だということを、これから会う人一人一人に言うのかと思っておったぞ。To be fair, if it was classified as a gadget, I would definitely do that. Let's be real. 誰がそんなことするんだよ。 I would, Paimon, come on. まあよい。ところで、何時の願いは何じゃ？そうか。じゃがそれは、何時の小さな目標に過ぎぬとわらわは思うぞ。だよな。何時にとって願いとは、浮世も正解も超え、運命と共に輝くものであるはずじゃ。世界を変えるとか？何時に神の目がないのは、その願いがまだ生まれておらぬからかもしれぬな。これからの旅で、それを見届けてくるとよい。Oh my god. So we got Thuanin. We got, Majin something, I forgot, the overlord of the vortex. And we got Signora. I never thought that I would actually see the day that we, oh my god. Well, that was, That was one hell of a ride! Okay, well, it's already long enough anyway. I'm just gonna leave it at that. Is this already proof that I'm just speechless? Man, I cried, okay? I'm not gonna fucking shy from that, man. I cried, bro. That was insane. But, yeah, I'm... Oh my god. Well, I just unlocked that. I'm probably gonna do that next or something. I don't know. But, yeah, hopefully you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. It's been Sage. That was... I have no words. I genuinely have no words. I usually give, like, a bit of, like, you know, my thoughts at the end of, like, Arcans, but I can't. That was... Maybe I will say stuff in, like, my video, the update and review for 2.1, but... Well, yeah, anyway, again, like I said, hope you guys enjoyed this video. Thank you so much for watching. It's been Sage, and I will see you guys later.